ñaime jevy ñandivekuéra ko árape ñamoñepyrũ ko último mes del año. Ya ñamohu'ãma jahávo ko 2020 ha ñaime jeýma ápe ñandivekuéra ñañamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha ko mes de diciembre ohecha aconsiderase penendie la historia de la vida de Jesús según San Lucas. Ko'ág̃a peteĩ tapicha oikove va'ekue avei un poco después de los tiempos de Jesús, contemporáneo prácticamente del apóstol Pablo y todo eso. Ha ko'ápe omombe'u ñandéve ha'e la ohai hag̃ua mba'éichapa ojapo va'ekue. Ko San Lucas capítulo 1, versículo 1 hasta el 4 pengo ha'e omombe'u péicha. Heta oime umi omoĩ va'ekue kuatiápe imombe'upy opa mba'e ojehu va'ekue ñande apytépe. Omombe'u haguéicha ñandéve iñepyrũha guive umi mba'e rechahare, ha upéi oje'e chupekuéra omog̃uahẽ hag̃ua ñandéve umíva rehegua marandu. Che avei nde karai Teófilo, ahecha porãmbaite va'ekue iñepyrũha guive ha ajuhu porã, ambohysýivo ndéve kuatiápe hekopete ko'ã mba'e, reikuaa porã hag̃ua umi mba'e añetegua nembo'e va'ekue hikuái. Ko Lucas ha'ehaguéicha peẽme ha'e gentil, ha'e ndaha'éi judío. Ha'e oskrivi peteĩ tapicha hérava Teófilo, chupe voi ahí oskrivi kuri la primera kárta Hechos de los Apóstoles. Ha pe Teófilo ngo osignifika Teo he'ise Dios ha Filo he'ise amor. Amado de Dios he'ise la Teófilo, upévape ha'e la oskrivi. Ha Lucas ha'éngo según Colosenses 4:14 ha'e peteĩ doctor, peteĩ médico va'ekue. Ha ha'e oinvestiga la Jesús rekovekue ha upéi oskrivi la ijistória. Ha Lucas odirihi la iñevanhélio, la ibuena nueva, pe notísia porãite la iñamígo hérava Teófilope. He'i umi otrokuéra ja ohaíma va'ekue voi ko'ã ko'ã mba'e. Sin embargo, che amoha'echa ndéve mba'éichapa che ainvestiga ha mba'éichapa che atopa. Ha upéva ha'e la okompartíva. Ha kómo ha'e ndaha'éi judío, ha'e oskrivi la iñevanhélio peteĩ enfóke pára tóda la rrása, pára tóda las nasiones. Kómo ha'e gentil ha oñeñandu ahí aceptado por Dios, he'i iporãko chave amoĩmi en orden todas estas cosas ojehu va'ekue. Así que péicha rupi jaguereko el Evangelio de Lucas ha péva la ñañomongetáta cada día. Péro ko árape ha'e ohai ñandéve ko iñe'ẽ porãite ikatu hag̃uáicha ñandéve ñanemomarandu avei pe Jesús rekovekue. Ha upéva ñañomongetáta jaháva mbeguekatúpe che angirũ cada día. Ñandejára tanderovasa ko árape ha ko mes ñamoñepyrũ pyahúva hínape ha'éta nemoirũ ha teremohu'ã porãite ko áño avei. Añua guasu ndéve g̃uarã. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.